парий эди. Бёрю тут тулпар парий. Чубур къуйрукъ, томроу боюн. Аты да Тутар деп. Эллилени кёбюсю Ачаны ити деп къоюучу элле. Акъ жюрек адамны къатында кёз къарамы дарийча сыйдам, таза. Кир ниетлини кёргенлей, билип къоюучу эди дейле. Хапарым аны юсюнденди. Ол да къапханды да кёчгюнчюлюк отун. Кечени тынгысыз шошлугъу бийлеген айча тёгерек арбазда Тутар кесине жер табалмай айлана кетип, гимхотун кёкге тиреди да, хорсунуп тургъан жюрегин жапсара, ёнюп бошлап, улуп жиберди. Кёкде кимге эсе да бир зат айтханча. Тийре итле гузабагъа къалдыла. Бирлери юре, бирсилери уа ёз тиллеринде Тутар айтханны ангылап улуй башладыла. Кече сескеннген этгенча, къаяла жангыргъан ауазла бла жууапладыла. Бир кесекден юйню эшиги ачылып, Ача чыгъып келди. Ол гыйы ташладан этилген тапкалада олтурду да, тютюн къабындырып, терен-терен тарта башлады. Тутар иесини аллына барып чёкдю. Иеси уа уллу къоллары бла парийни кесине тартып къучакълады да, ариу айтып, хар замандача къубултур умут этди. Парий а къайгъылы сынсыуун тохтаталмады. «Тутар харип, нек тынгысызса, нек кюеди жюрегинг?» — деди Ача. Парий сёлеше билсе, Ача ёмюрюнде сынамагъан, ол угъай эсенг, ана-атасы да сынамагъан, бир инсан да сынамагъан палах аны халкъына жетип келе тургъанын айтырыкъ болур эди. Танг аласы аз белги бере башлагъанды. Жаратылышны Аллахдан келген шошлугъун жаралы эте, андан, тюбюнден битеу жер кётюрюле, тарны ичине гюрюлдеген кёп огъурсуз таууш, кёп къара машина кирип келеди. Тарны ичин эки жарып, тунчукъдура халкъны жырын, сары тангны атдырмазгъа, юйледе от жакъдырмазгъа деп келедиле къара машинала. Сары къаяла минг ауазларында билдире ол палахны келиуюн. Эл а шош, эл а жукълай. Тутар тёшден къарайды ол болумгъа, кёзлери жана. Эл нек тебе болмаз, нек кётюрюлмейди? Бу къара къузгъунла нек кирдиле элге? Халкъ туруп аланы нек таламайды, нек къыстамайды, къуумайды? Парий, ол тынгысызлыгъы ичин кюйдюре, энишге, юйге атылды. Ол да тёшден энерге, Ачаны юйюню аллында да бир машина тохтады. Андан хыны тюшген адамланы атлагъанларын окъуна жаратмады ит. Аладан бири сехлени къылычларын аягъы бла уруп тюшюрдю да, арбазгъа сугъуп кирип тебиреди. Тутар, юрген зат этмей, аны жолун кесип тохтады. Адам бла ит бир-бирлерине къарадыла. Огъурсуз эди келгенни кёзлери. «Аллайны юйге жиберирге жарарыкъ тюйюлдю», — деди итни жюреги. Ол адам хыны къычырды, парий тепмеди. Адам алгъа атлам этди, ит да атлады алгъа. Адам белбаууну онг жанында тагъылып тургъан къапдан къара затны чыгъарды. Тутарны кёзлерине къан чапды да, акъ тишлерин от чакъдыра, бу аман адамны юсюне секирирге хазырланды. Алайлай юйню эшиги терк ачылып, ким эсе жетип, парийни бойнундан къаты тутду. Ол Ача эди. Элни тёбен жанындан, огъары жанындан да тиширыуланы сарнаулары, сабийлени жилягъан тауушлары чыгъа башладыла. Юйню ичинден Ачаны къатыныны жюрексинип жилягъаны да эшитилди. Аскерчилени орамдан къарагъанлары да, юйню къуршалагъанлары да, сауутларын къолларына алгъанлай, ачыуланып къычыра, ашыкъдыра тургъанлай, Ача машинагъа къысымла элтип салды да, ахы кетип, арлакъда тургъан итине жаллады. Экиси да бетден бетге къарадыла, эки таза, халал жюрек. Ача парийин кесине къысып, къаты къучакълады. Тутар а, не этерге билмей, иесини зыбыр тузлу сакъалын къатылап жалады. Кёз жашла сакъалында тас бола, Ача итинден кючден айырылып, уллу-уллу атлап юйюне кирди. Босагъада сюелип тургъан арыкъсуу узун аскерчиге: «Кимни оноууду бу палах?» — деп сорду. Ол, сёз да айтмай, сызгъырыуун да тохтатмай, къолундагъы кирохну бурну бла къабыргъада Сталинни бла Берияны бирге тюшген уллу суратларын кёргюзтдю. Ача суратха жютю къарап, тауча жараулу аман айтды да, жиляу сыйыт эте тургъан къатыныны къолундан къагъанакъ жашчыгъын алды. Алай бла ючюсю да юйден чыкъдыла. Тиширыу къычырыкъ этип жилягъанын тохтатып, эрини бетине къарады. Кёрмеген эди бирге жашагъан 7 жылларында аны алай сазбет, амалсыз тынгылауукъ болуп. Ача тууп ёсген Къудуретине къарап, бир кесек сюелди. Журтун, табийгъатын кёз къарамы бла къучакълады да, къыйын жолгъа чыгъардан алгъа, жерини хауасындан кёкюрегин толтуруп-толтуруп жутду. Къара сауутлу къара киши къара къарамы бла къарап турду. Ача къагъанакъчыгъын да тап чулгъай, сабыр атлай барып, дуулдай тургъан машинагъа минди. Сора тиширыуун да ары тартып алды. Аланы ызларындан Тутар да секирди. Ай, медет! Ол чыгъалмады адамлары минип тургъан жерге. Бийик эди. Алайлай машина тебиреди, машина жеринден тепгенлей, Ачаны къоллары кеси алларына алгъа узатылдыла. Тауларындан, къаяларындан тутуп, алагъа тагъылып, бу палахны, жеринден кёчюуню тохтатып къояллыкъча алай, сора: «Тутар!» — деп къычырды Ача. Ол аузун уллу ачып, дагъыда не эсе да айтды, алай гюрюлдеген таууш жутуп къойду таулуну ауазын, череклени жырларын, къаяланы тынгылауларын, от жагъаланы жылыуларын жутханыча. Тутар, не этерге билмей, бир кесек арма болуп сюелди да, узайып баргъан машиналаны ызындан атылды. Талакъ солуу эте кетип баргъан жиляу сыйытны ызындан элден чыкъгъан жерде жетди. Кесини адамлары болгъан машинаны къыйналмай тапды да, аны тыяргъа кюрешди. Аллына чыгъа, сол жаны, онг жаны бла бара, ача-ача юре. Жетмеди къарыуу ол барыуну тохтатыргъа. Баям, бир амал табылыр эди, бу палахны чыгъаргъанла итле болуп, Тутар а адам болуп сюелселе. Болмагъандан сора машинаны ызындан тебиреди, чабады, чабады жюрегин жолгъа салып. Ол къазауатда Ачаны «Тутар!» деп къычыргъан ауазын дагъыда эшитди. Ёрде ёкюрюп баргъан машинагъа иги да жууукълашханында уа Ачаны бетин шарт окъуна кёрдю. Машина эниширек айланнганлай, парий азая баргъан кючюн жыйып, ары секирди. Кюбюрюне жарты-къурту илинип, бир кесек барды да, битеу ауурлугъу бла келип, жолгъа тийди. Бир кесекден эс жыйып, ёрге турургъа кюрешди. Туруп, ол къызыуу бла алгъа чабаргъа умут этди, алай сюелалмай, жолгъа горф деп тюшдю. Аны ал онг буту сынып, жокъну орнунда эди. Билалгъан болурму эди алайда жарлы парий жанындан сюйген иесинден айырылгъанын, ёмюрге айырылгъанын? Ким биледи? Тутар сюркеле, тырнакълай, жанталаша, жол жанында акъ сыртха чыкъды. Андан къарап, къара машиналаны кетип баргъан шынжыр тизилиулерин кёрдю. Тепмей, кёз къакъмай, солууун айландырмай къарап турду. Жиляу сырнаула узайып барадыла. Аланы биргелерине тарны къаялары, агъачлары, ташлары, жоллары кёчюп баргъанча. Бу жерни къудрети да. Тарны жашауун сыйыргъан машинала кёзден ташайдыла. Сырнаула да ёчюлдюле. Энди Тутарны жюрегинде башланды сырнау. Башланды да, парийни къулагъына ачаны ауазы жангыдан эшитилди. Дунияда бар ауазладан ариу ауаз. Тутаргъа не заманда да кюч бере келген ауаз. Бу сагъатда уа жюреги тарс деп эки жарылырча мудахлыкъ берген ауаз. Тутар, кесин тыялмай, ёнюн ахырына дери ачып, мудах кёкню мыдых эте, башын артха атып, тарыгъыу жырын айта, инжиле, улуй башлады. Алай сырнады Бёрютут. Къаяла башы бла баргъан булутла адам къанындан къызаргъан сонгура. Алай улуду бу журтланы, бу тауланы, бу жерни иелерин артха, юйлерине чакъыра, жалына, алай улуду, ичине тартхан тылпыуу жиляу болуп чыгъа. Тауланы алаша эте, шаудалланы къурута. Ёню къарыкъгъандан сора сагъайып тургъан ташлагъа жапланып, ёксюз кючюкча жюрексинип сынсыды. Сынсыуу да тюгенип, кесин-несин да унутуп, чуу этмей алайда акъ сырт башында сойланды. Март эртенликни ачы аязы парийни сыртын сылай, ауур ахтынды. Юч аягъында кючден сюеле, Тутар ёрге турду да, кесини эсин излегенча тёгерегине къарады. Хоншу итлери алайгъа келип тургъанларына ол нек эсе да артыкъ сейир этмей, чубур къуйругъун бир булгъап къойду. Итле уа бирем-бирем къанкъункъ этдиле да, улуй башладыла, парийге болушлукъ бергенча. Юч аякъ Тутар ауур башын энишге ийгенлей, эрий баргъан къарда къан ыз къоя, ахсай-токъсай ёрге, эл таба айланды. Бирси итле бары да ызындан тизилип тебиредиле. Бир кесекден ала элге жетдиле. Оту ёчюлген тау элни итлери ара орамда баралла. Ала хар чунгурун, хар дуппурун, хар ташын, хар агъачын иги билген, иги таныгъан элни юйлерини ожакъларындан тютюн чыкъмайды. Терезелери сокъур кёзлеге ушайдыла. Тууарланы ёкюргенлери, къойланы макъыргъанлары, итлени мудах юргенлери палах келип, элни тебе тургъан уллу жюрегин чыгъарып алып кетгенин билдиредиле. Ол затны ангылагъанданмы, огъесе, элни ортасында ныгъыш болуучу жерге жетгенлей, итле тохтадыла да, бир кесекге ых демей турдула. Сора Тутар мудахлыкъ оту жандыра тургъан кёзлерин да къысып, хырха ауазын бошлап, суугъан тыпырланы жиляуун энтта да башлады. Аны ауазы бу жол къалай эсе да тунукъ чыгъады. Акъ сырт башындача инжиле, эрий, тилей угъай, кимни эсе да жаныгъан этгенча, алай огъурсуз. Бир ситлени ауазлары да анга къошулгъанда уа, бу жерге, аны халкъына, хар адамына этилген уллу терслик бир заманда да унутулмазлыгъыны белгисича эшитилди. Бирде уа аланы улуулары кёчгюнчюлюк балахы сюрюп кетген халкъны ызындан узун сарын салгъанча кёрюнеди. Элни эслиси олтуруп, ныгъыш этиучю жерни бюгюн итле сакълап къалгъандыла. Бир кесекден Тутар, кётюрюлюп, туугъан арбазы таба тебиреди. Бирси итле да жайылдыла юйлерине, таулула эрттенлик дууадан жайылгъанча. Тутар кеси арбазына кирди. Арбаз къалай эсе да бир жаралы жаныуаргъа ошады. Парий анга болушургъа келгенча, бара барып, жатма тюбюнде ача олтуруучу тапчанны къулагъын бир-эки жалады да, андан башха амал табалмай, иесини атылып тургъан эски чурукъларына башын салып, алайда сойланды. Сойланып эди арбаз да. Халкъгъа келген палах алай инжилтди къуругъан арбазны да, иесиз къалгъан итни да. Тутар алай тургъанлай, ийнекни ёкюргени эшитилди. Парий сагъайып, тирк окъуна кётюрюлдю, халжар таба тебиреди. Аны кёргенде, къуру биз къалып къалдыкъ да дегенча, ачаны айкъашха ийнеги жилямсырагъан этгенча мюнгюрдеди. Парий кёп болмай туугъан бузоучукъ тургъан гитче орунчукъну эшигине барды. Арт аякъларына сюелип, кюреше кетип, гимхоту бла тюртдю да, къадауну ычхындырды. Сора ийнек тургъан орунну эшигинде тогъайны ёрге этди да, эшик кеси таууш эте ачылды. Энди бузоучукъ эркинликге чыкъды. Ол жетип, къуйругъун да ойната, кёмюк этдирип иче башлады, сютден къызып тургъан эмчеклени алышындыра. Алайда кёргенин, билгенин да унутургъу келе, ышаныуу ахыры бла тюгенип къалмагъаны себепли, Тутарны жюреги арбазгъа тартдырды. Ким биледи, ол юй артына, халжаргъа ётген кезиуде Парийни кёргенлей, арбаз биягъы макъамын, айрылыу кюйюн соза башлады. Юйню эшиги кенгге ачылып тургъанын кёргенде уа, Тутар сескеннген окъуна этди. Ол акъсагъанын да хорларгъа кюреше, тапкала бла кётюрюлюп, юйню ичине къарады. Босагъа аллында ууалып тургъан ариу бояулу къангачыкъланы эследи. Парий ангыламады ол не зат болгъанын. Алгъа атлап, энишге да ийилип, ийискеп кёрдю. Кеси кесине ийнанмагъанча, дагъыда ийискеди, ичине окъуна жута. Ма алай билди Тутар бешик ийисин. Ма алай кёрдю Тутар ууалгъан бешикни. Бир аз мычыгъандан сора, этиучюсюча, башын да артха атып, терезелени зынгырдата улуп жиберди. Ол жиляу эте эди, ууалгъан бешикни жиляуун. Ачаны жашчыгъыны бешигини жиляуун. Халкъны бешигини жиляуун. Къуругъан тау элни экинчи тангы атды. Март айны тангы. Къарт айны тангы. Сыннган айны тангы. Суугъан айны тангы. Къарангы эди жаны болмагъан эл. Ожагъындан тютюню чыкъмагъан эл. Шошлукъ окъуна сарнай тургъанча. Акъ сыртдан а Тутарны жыры эшитиледи. Алай инжиле келеди ол жыр. Адамларын чакъыра, халкъын чакъырады ол. Мен ангылайма ол жырны. Ма сизге да айтайым. Эзе, эрите жанымы, дейди ол. Айтып турлукъма жырымы, дейди ол. Жырымы айтып турлукъма, дейди ол. Танг бла атып турлукъма, дейди ол. Келип турлукъма Акъ сыртха, дейди ол. Къалауур болуп эл-журтха, дейди ол. Сен кесинг къайтып келгинчи, дейди ол, манга къолунгу бергинчи, дейди ол, аллынга къарап турлукъма, дейди ол, чакъыра алай турлукъма, дейди ол. Ма алайды кёчгюнчюлюк азабын чеккен, журтундан айырылып кетген халкъны парийи, зауаллы Тутар, тулпар Тутар, сени къадарынг. Мен бюгюн да эшитеме ауазынгы. Андан бери Акъ сыртдан манга саулай жетген ауазынгы.